Daming tao. Ayan. Ang daming ano, paninda nila. Ayan o. Ang ganda. Oh, yung fromage delicious. Ayan o. Ayan. Ayan yung mga tinda nila. Ang gaganda. Wow. Ito mga ginawa nila. Ang ganda. Ito naman yung mga bougie. Wow. Ito yung mga sarap. Ito naman yung mga miel. Ayan, ang daming tao. Fiesta kasi dito sa kanila. Sa isang village. Ah, wow. Ah, ang gaganda. Oh. Yan na. Na. Bonne journée. D'amande 7 €. Vous voulez pas le lot découvert? Voilà. Amande bio. Ah, il y a personne. Vous allez vous régaler. Ouais, ça m'arrange. Alors nous avons bien sûr qui sont venus aujourd'hui pour vous proposer leurs produits. Vous habitez Célestat? Non, le Galbar. Tout au long du parcours du cortège. Il était beau, hein. Ouais. Le corso fleuri, là, il était... Ah ouais. Vraiment, moi, il m'a... Non, mais ça c'est Oui, d'accord, non, mais... Ayan, ang daming tao dito. Ang daming paninda. Ah! Ayan, may music. Ang daming tao. Ce morceau s'appelle Athéna. Daming tao. Daming tao, ang daming paninda. Doon may pagkain. Ayan yung simbahan. Ang ganda. Oops. Ayan. Ayan. Oh. Alors, monsieur, vous avez quelque chose, n'hésitez pas à bien vous hydrater. C'est important car nous avons déjà du monde.
là qu'on passe d'abord au Bruxelles. C'est joli ça, il est beau. Donne-moi la main. Ay, ang daming tao. Ang ganda dito sa kanila. Ayan. Ayan yung ano nila dito. Speciality Jumbo Fumi. Ayan. Sosis Kogi. Mayroon din. Black Fumi. Ayan. Yung dito yan sa Alsace speciality. Ito yung mga ano preserved na food. Ayan. Ayan. Ay, may laruan yung mga bata. Diyan na. Mga tinapay. Wow, ang lalaki oh. Et regarde, il est gros là de pain. Oh là là. On peut acheter côté poitiers là. Regarde là, les deux pains ils sont bons. Dami, my goodness. Ayan, wow, lardon. Ato, siya na. Ayan. Yung mga tinda dito. Speciality nila. Ito yung song. Yung mga langang. Foto sa YouTube. Ayan. Pa ako. Mga painting, mga old picture. Ayan yung Alsace antique. Yung antique na house. Ayan. Oh. May old tractor pa oh. Ayan ang luwang. Ah, ayan o, bonbon. Oh, bigay dun sa baby. Ah. Ah, parang carnival pala. Wow. Ganda. Kunti lang.